APHLC mass joining amei Panjan Rongphar Bey arong along kepadopon. Ingti Nokhum Chingrum Amei ahin pen mei kapadoji arni kehotpon. Chinthong Sing Doloi PS angkang along APHLC atum mass rally ajai mek kepadopon. BJP, Congress lapen NDF asokbui kangrai amena asong along pen kiosi APHLC asong along kachepokdun rinti. Sonsi lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar along kedo arat atum amethang asong aphan aning kachingsamsedet pen ajok bang 166 an APHLC asong along chepokdun. Sonsi Rongphar Bey arong pen don 38, Sarbongti arong pen don 13, Bepari Ingti arong pen don 7, Sar Etiso arong pen don 20, Upper Panjan Ramlekthe arong pen don 14, Uche Ingti Kathar arong pen don 26, Amrendro Ingti arong pen don 15, Upper Dekrum arong pen edon, Samhanse arong pen don 29 lapen Bepari Ingti arong pen don 13 atum chepokdunlo. Lapen kadokave don 166 an APHLC asong aphan aning kachingsam pen ajok chepokdun rintilo. Lapen Panjan arong asor atum APHLC asong aphan aning kachingsam ongsi keduk kelak chongdat chot atum pen sitame APHLC asong aphan keklem kedam iji aphan amethang akhi pen tangka cherapdunsi 10,000 sose atangka rong arat atum pi pajirdun. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta, Malong News. Ahavar along penang atum amethang asong pen aning chingsamsi pen nanglitum asong along kevang ongdung theklong. La nang, laso aputhak nangli pi puji? Neli kepuji ke lahelo, ilitum tribe atum hala election ahut bang kechak thap alam si hedi, halasi ilitum kroirong titi. A party koson ma, amonit koson ma, lake langledet titi. Lapen ajoksi la ningkan pho ta thangbak be damlepo dei. Re-election jongsi avedet pulo tangte, ja non ke re-election dokok ta thek, athema High Court order nangpipelang, pidet ta thek hala abangke. Lasi piji pusi netum matha aron ateng pen pinangji re-election do nangji. Seta jongsi dodedet pulo tangte ningkan pho ke than ahomoi damlepo. La itum monit, a party lapen akhei atum, amonit a-ot adur kelangle lapen a party kopisi kemang ma hala kelangle pen ajok itum ke. Ha nangchak lang along aling si iti ili klemdun. Lasi non ke pini alanglitum amethang kedobom a party along amethang pu ta kali he, BJP ke amethang party ta kali, ha bang a party. Hala bang a party alongsi dunlo non ke pini 196 a family atum itum APHLC along nangdunjuilo pini. Ako nangdunji lang do-olang. Pini labangso mass joining amei kepado adim along nangtum kevang, lapu-an dak nangpale rok an, dak kachingthur kopipi thekponlong? Lake theklongledet, lake non ningkan 70 lo council, idi autonomous council kedo kedamtang. Non anta laso tovar anta inghan nernuk saise lang. Neli gari pen vang un-edetlo ke. Ekeng pen kevang anta chingkoi phit meme pu-an do. Non kedam thu ta kamatha kesung. Lapuson mass joining program along apek puson kethik dothulang. Along tin ta doreplo non te, Karbi Anglong adang isi ta sonsi doreplo. Lapen non nelitum MAC a constituency tin si nelitum rally bibomlo. Ha West anatthu kechengbomlo, lapen nelitum aphan nang oppose dunpik army atum, police atum, police atum aphan ta BJP atum ke party worker asonsi kepinchong police atum aphan. Lapen alanglitum party worker asonsi nelitum aphan nangkekhangdundun titi. Seta alo aron ateng pen nelitum keklem pen ajok alanglitum nelitum aphan nangkhang un-edetlo. Ketheklong abangke lahelo, kechengsi abangke dak la Panjan Rongpui Bey arong along ketheklong abangke halapu Chinthong anatthu nelitum ketheklong kachingthur theknei a constituency lo, constituency lo pusi matha he. Lasi halapu nat koson ma arong ketheklong laso atengsi ketheklong. Lasi lapu Karbi Anglong atok lo pu juidam-et, chingkidam-et pen ketheklong abang lahelo. Kachingthur thik ke chingbar kre aso si theklong. Si dak pini Nilip constituency pu kali, Chinthong Amri along ta dam itum theklong, asonsi jinso me angdeng si itum dolang. Lasi dak pini kevang ta itum chitutu chilong esi vang lo he. Ba inghan arni janglo, inghan arni janglo si vang nang si. Pini arni si kevang pur phan ke nang siksa tangte dak kedo arat atum ningkan akangthin kangthin lapuson si dak kachoboche asonsi abangke lake chijinso me khangjanglo. Pini arni dak Karbi Anglong Autonomous Council arta ta dak ningkan throksi kep ta soselo ta lasonsi chetheklong nangbom lang abang ke lake. Duko lam lo lang. Lasi dak APHLC asong atum pini dak kevang abang ke lake election ahutsi vangchot pu kali, lason abang ke ilitum keklem abang ke asong thek kali. Nelitum ke la ningkan arjon sitame, inglong atok ano sitame nelitum ke la kapachini asai angdeng abang ke lake klemponbom, laso ajai me kedengponbomlo. Lasi nelitum kemang abang ke lake haladak konatma rat ongmuchot, haladak si damchotji pu abang kali. Edon vetnon, donni vetnon nelitum ke lake dambompo, pachini dambompo nelitum arpu lo abang ke. Athema emethang edet elongri lo, ilitum si ahemphu lo pu halaso kachechini kenangsot. Dak laso alongri ke nelitum methang lo ahemphu lo pu laso kachechini ajoksi pini arni ke bang aphan ding kachepek ke mati. Ne helo ahemphu lo. Dak kopima kedo-an longle phelang botek boso thengpi thengphrang kopima kedo-an ke ne helo ahemphu lo, ne si dak kelong nang arap abangphu lo pu chechini lo pu tangte bang aphan pekpelo aphan ke. Halaso kapachiniji aphansi pini arni abang ke rong atok abang damlo. Lapen dak neli ba homosti along abang ke neli ketheklong abang lahelo kedamtang election akilik along sitame dak nelitum ke-un-e ke lake 290 a-vote pensi un-e choron vet. Lasi langdamlo pulo tangte 104 ra chitim. La-an le kelonglo pulo tangte chedai koilo. Te pini nanglitum along la mass joining program along bang ko-an bak armu nanglitum chepadun? Oi, lasi ahokpet ke 104 ra chitim lo tangte lake chedai koilo mati. Seta pini dak abang ke bang 150 armu ke pini dak BJP pen che-osi dak itum APHLC asong along ke chepa-oklo. Lasi Nilip homosti along abang ke Nilip arat sitame chini melo dak abang ke APHLC ke non ta kehaitang lo, ari kokdonglo lapen Karbi Anglong arat kedo-an sitame APHLC asong ke Nilip along kehailo pu laso aning cheparong abang ke chengbom seta choklo. Athema nelitum ke pini hailo pu ning cheparong amat ingsamreji pu ta kali, keklem ke la-an so se si nelitum klemthuji. Angthek me-ong klem ongpo nelitum ahin kan. Neli kamatha lahelo hedi ho. Neli jasemet laso ajakong chelong-i abang ke lalo nelitum kachesong angdeng pinong sitame sarpimar atum oso chibu krai ning isi Tata Mobile along nangchehijokdun un di. Oso chibu krai si nangdunji. Procession kedam ahut armu kachejeng ahut ta oso charbakchot, peba pen charbakchot ta rally nangdun un pulo tangte ili arjang vet atum pi pulo un-e ke. Hala dak si neli jakong chelongdun. Lapen pindeng sumpot sitame so-arlo atum pini pekok chingthang siksak o. Seta latum chingthang pen bus ardun thek. Auto ta chethap thek. Pulo tangte ili arjang vet atum sopinso atum pi pulo chingthang un-e ke. Lasi jasemet ke la epi phurun atum along lapen so-arlo atum along charlidun ason pu lang. Methang pindeng chingthang pen hok ta dun un. Lapen anparta me oso chibu krai ni ke bang le dun un pulo tangte neli ta un. Lasi neli jakong ke la epi phurun atum along so-arlo atum along si jakong, so jakong chelongdunlo. Ingdeng pho Ingti Nokhum Chingrum Amei ahin pen ingdeng pho Ingti Chingrum Amei kepadoponji aphan ke-ongdung atum pen chingki chingvai si arni lapente adim hotponlo. Sonsi chedonsar pen ingdeng pho Ingti Chingrum Amei non kevangji Therepo niphai pho arni Jaipong pathu aklam alongsi padoponpo. Lapente Nilip Nihang kadokave Ingti mate Taro Ingleng atum kedo-an sitame adontin mate abangphutin aphan ke chopha lo pipajirpon un-e si pini bangso achetai pen pachiniponlo. Labangso amei along Hemphu abur sitame mathaponji lapente kur chepangdon anparta mena mena atirim kachingduk apor sitame padoponpo puta kachingvai along pathikpon tanglo. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. To pini nelitum ladak Jaipong havar along kevangjilang February, March achiklo tarik pho arni nelitum Ingti Chingrum Amei ingdeng pho kebiponji aphan nelitum pini chingvai chingki chethanpon tanglo. Si non kevangji March achiklo tarik pho ke nelitum ingdeng pho Ingti Nokhum Chingrum Amei dak Jaipong havar pathu aklam alongsi biponpo. Lasi solangdo Karbi matangte la Karbi Anglong angkang Ingti, Taro lapen Ingleng kedo-an aphan nelitum phaponlo. Nanglitum sitame nangkachetodunji ba nangkachetongdunji aphan nelitum Ingti Nokhum Chingrum Amei hoi pen nanglitum aphan chophaponlo. Si anuttin ta labangso amei kepachun pameji aphan bidi sore pen nanglok jakong horang thek-an nangcherapdunji aphan tame nelitum choningriponlo. Kardom. Lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Singdoloi PS angkang Thangthang niphai 23 arni APHLC arat chari asong atum pen armu kachejeng asai kapamanpon. Jaimek kepaman pon along songjapo songjapi atum pen jumesen jumesen alamthe rat aphan than pon lapen kosonsi methang ajakong kepabobedet pen kedo thipji ma alam sitame than tekang. Labangso ajaimek along CRPF, Vothatlangso OC lapen IC atum ta do. Voiphit tame thang kekham kedun lapuson ave. Laso aphi rat pen armu chejeng pado ponsi mesen me-et pen sai pachun pon. Chinthong pen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Nangkok abang ke lahenlo, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council. Lahini Autonomous Council aphan abang ke ha 1969 pensi itum aphan Autonomous State, Articles 244A, labangso ajakong ke itum halaso si itum Constitution along long-etlo. Amat laso abang implement haihedet Government of India atum lapen State Government atum ta itum aphan nangcherapdundedet. Laso alam si ilitum pini dak mass rally Chinthong a constituency along abang ilitum kedun nanglo. Lason thakthak si nelitum dobomlo, kedamtang pini an ke nithom keplenglo. Nelitum non another constituency throk, throksi abang nelitum hala kapapleng dolang. Lasi, laso a message nelitum rong rup atum non Hemprek kenangvekji pu aning arlo pen chetok prup pen atum ke rong rup arlo si rat atum do-et. Ha town ayo kali, ha Delhi a city along kali, ha Dispur a city along kali. Lasi Hemprek kenangji vek atum ke rong rup alongsi do, pini itum laso a movement lake itum APHLC pen le kapangtang ret pu kalilo. Rat atum amethang methang ajakong pen nangthurdunsi laso abang ke nangchetodun. Lasi laso rong arup habit haram itum Karbi arat atum, Khasi atum, Jaintia atum kedo-an atum ta pini nangchetodun nangkoklo. Habit pen tame nangbarlo, Hemprek abang ke itum nanghan nangpivek nangpo pusi non ilitum ningkan 53 plengtanglo. Anta itum Government of India atum itum aphan nanglangle. Sita non Eastern Nagaland aphan, Kamatapur aphan, Cachar along semi secretariat aphan abang ke hala government atum hala abang ke kepilok. Lasi itum aphan nangpanungkuk alam abang ke ilitum le methang methang dak pen ilitum hang taramre, government aphan itum chekhang khete lake itum aphan kethedung akesung abang non aphrang si itum kesung thulang. Lason thakthak si labangso rally along ilitum aphan District Administration lapen CRPF atum, Assam Police atum itum aphan nangpasiksakdun arnivang nangpachimitme. Laso along abang ke nelitum pu ingtung, lake ilitum aphan Hemprek kapahang haihedetji aphan, keduk vok arat atum aphan aning pan suse kapabi pen pachaharjak haihedetji aphan si latum police atum aphan nangtoisi la Bongo Sena BJP RSS atum labang ke itum aphan nangpatingkhengdunlo. Sita APHLC asongja atum pherere, APHLC along kedo arat a tribal atum pherere si labangso asai pini an ingdeng kethom, constituency kethom along pachun pondetlo. Lalo lapen la administration atum nangpulo je Meghalaya along non assembly election aphan campaigning dobom, lasi ladak abang ke nangtum democratic protest ta dolongle pusi itum aphan nangpulo. Election Commission pensi la lo nangkelo pusi itum aphan nangthan pachilo, SP atum, magistrate atum. Sita nelitum APHLC atum hanglo, approval alo ta nangpaklang thekthe, lapen Assam along le election kedo ta kali. Alam abang ke Team Karbi Anglong atum dak Karbi Anglong along asonthot BJP atum aphan, rat atum aphan pamanghu pen chepahaipo, ha Meghalaya along Karbi arat, a tribal, a Khasi atum aphan ta lasonthot si aduk kanghoi aphan si, keklemji aphan si kabor-i. Border alam pavanpo, kadokave alam vanpo, nangpachechok, nangpachethengji alam si kabor-i. Lasi nelitum Amit Shah dak Meghalaya along vanglo, ningje kanglo. Non ke Meghalaya ta Assam a model asonsi klem nangpo pusi non virchok. Mesenlo ma lake. Non Assam a model along ta Karbi Anglong aso atum virdunchok. Longri kep si jorthu. Lake Assam model mesenlo ma. Lasonthot model si Meghalaya along ta keponji aphan non Amit Shah abang ningje kangdetlo. Lasi nelitum Karbi Anglong pen, Assam pen, Meghalaya arat Karbi atum aphan amen itum dak pen pini arni pachinilo. Nelitum lake chekroidunde, BJP atum itum aphan lake thang nangkelang ta ave, nelitum aphan lake nangke-deprive lok, nelitum la identity crisis nangkebi aphan, identity nangkepaveji aphan lok si nangkeklem pusi nelitum pini dak Meghalaya arat, Karbi arat, Khasi atum aphan anta nelitum chiningrilo, nangtum regional party aphan si election tame pahai nangji, vote pidun nangji pusi nelitum cho-appeal. Lapen Karbi Anglong nelitum a-demand, nelitum kehang a-demand lake nelitum ingtonte, lapen nelitum kejut si arni nelitum Karbi Anglong angkang atok ano NC Hills pen lakh isi amuluk kapachetongji aphansi nelitum. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.